kebutuhan melebihi sampai dikira orang gila. Waras toh. Nah minggu kita pakai pakaian yang sama, warna sama akan jadi perhatian orang dalam foto dia sih. Tolong jaga sikap. Kita sampai sana kita akan berkoordinasi. Intinya di lapangan tolong untuk tetap kompak, semangat dan saling menjaga perasaan. Oke, bisa? Jauh dari Manokwari datang ke kota Biak, cari suasana hati yang pasti jauh lebih baik. Pikiran tenang, hati pun jadi senang. Oh bahagia, terada beban lagi dalam sapu pikiran. Kota Karang panas tapi tra bikin ganas. Lihat insos dorang yang manis-manis. Biar dong bilang na bos buas, tapi saya tetap puas. Oh sadis, gembira hati di kota Karang panas. Tepuk tangan dulu buat semua. Kau temanku, ku temanku, kita selalu bersama. Seperti mentega dengan roti. Ulang lagi. Kau temanku, ku temanku, kita selalu bersama. Mentega. Seperti mentega dengan roti. Oke. Kau temanku, ku temanku, kita selalu bersama. Seperti baju. Seperti celana Baju. dengan baju. Akan selalu mendorongmu maju. maju, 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 maju. Dan bila kau sedih, ku akan memelukmu dalam doa. Kau temanku, ku temanku, kita selalu bersama. Seperti mentega dengan roti. Seperti celana. Seperti celana
Kau temanku, ku temanmu, kita selalu bersama seperti mentega dengan roti. Kau temanku, ku temanmu, kita selalu bersama seperti celana dengan baju. Ayo balik belakang, saling dorong. Ku akan selalu mendorongmu. Maju. Maju, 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 maju. Dan tidak apa? Bila sedih, ku akan memelukmu dalam Tuhan. Kau temanku, ku temanmu, kita selalu bersama seperti mentega Balik belakang. dengan roti. Seperti apa? Seperti celana dengan baju. Tepuk tangan dulu buat semua. Oke. Yesus besertaku, di kanan kau ada, di kiri kau ada, di atas dan di bawah kau ada, Mana lagi? di surga kau ada, di surga pun kau ada, karena kau Yesus Tuhanku. Oke, sekarang. Sudah. Oke. Oke. Sudah? Oke, dari kakak Emil sana. Yang paling ujung perkenalkan nama. Dan Yosef. Ayo, Yosef, mari makan. kalau sampai ada yang tidak bisa nanti kakak bantu. Mar punya berapa? Mar bawa? Berapa? 5. Sabar, nanti hitung sama-sama baru kakak bantu suap. Oke. Sudah? Oke, dalam hitungan 3 ya, itu suara atau? Bah. 5 jari kanan, ku 5 jari kiri, bersama jadi 10 ku susun begini. Bisa? Angkat sendiri. 1, 2, 5 jari kanan, 5 jari kiri, bersama jadi 10 ku susun begini. Oke, saatnya berdoa. 1, 2, 3. Make a wish. 1, 2, 3. Amin. Siap. Pengasuh dia makan dulu, adik makan dulu, nanti kakak pengasuh lah. Harus dihabisi karena kakak-kakak bawa jauh sekali. Hampir 3 jam perjalanan bubur kacang ini sampai di sini. Bubur kacang ini dari mana koalisi? Ditanam dengan kacang-kacangan. Dan diolah oleh Oke. Selamat ulang tahun kami ucapkan buat selamat panjang umur diberikan doakan selamat sejahtera sehat dan kosong selamat
dulu. Jadi kemarin itu kakak Trisha baru ulang tahun ya. Tapi dibuat hari ini bersamaan dengan adik-adik. Tepuk tangan dulu buat kakak Trisha. Iya, momentumnya pas. Dia mau sabar-sabar lagi. Angkat kamu ke lapangan.